Asini rohama dihamu dohok dame nasian debata ama dot sian anakna Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Tabe jala horas madita salukna. Shalom. Damang dainang nahina holongan tatangihon ma janita partangyangan mingguon di enet sian turkuk epistel minggu tanggal 2 Agustus 2020. Tersurat di 2 Korin di Dusada ayat 15 sah rodi ayat 24. Uzahama dihita saluhuna. Mangasahoni tibuhiad do hutahi ro manopot tamu asa 2 hali hamu marlas miroha. Naing mamulus doa usia kamu lahu tu Makedonia. Jala dung mulak sian Makedonia mulak tu hamu. Asahamu pataruhonau tu Judea. Marniang ni roha duau tu mahii manang marburu tu sibuk do tahiki gaberat dapot diau hata olo do hatadang alai haposat do debata aidang jupang dihami hata olo uhut hatadang ai Yesus Kristus anak debata nahu baritaho kami tuhamu rap dohot si Luanus do si Timoteus dada gabe olo ibana doh dang tunghok do hata olo maritehite ibana ai manang 3 baga-baga di debata gabe olo do di bagasan ibana jala maritehite ibana do amin bahen hasangapon ni debata maritehite hami alai debata do pahotton hami rap dohot hamu tu bagasan Kristusi jala dimiai hami laus ibana do sumahap hami jala dilehon do tu bagasan rohanami patujoloi ima todii alai debata do hujo saksi ni todikku pabua hamu do hualani ubahen sorodo piau tu Korin ai dada naing mangarajai haporsiamuna hami akka pangurupimuna do hami dihalalas ni rohamuna ai nang ojak do hamu di bagasan haporsiam huria nahina holongan hiadora ta'alami songonon akamang do inang tasakapi lahu mangulahon nadinggan maradok pun halak na asing jala dunga di boto ibana naung tasakapi ihian si bahenotta tu ibana alani tarpai mado ibana di bagasalas di roha adigan ma sau na tasakapi i hape dang marna sau ujungna hal terjadi gabe kecewa do ibana olo gabe madele dang holani lasiar rohana pai maon natasakapi HP sudah olo gabe diserang kita hidup mai taon perjanji koling dora bayong ninna manang hidup mahita pergabus molo masa soni ta alami bohado rohan nisi akamang do inang HP nian dangna lupa hita di natasakapi apalagi mah dang nagabe niang rohatta manang lambus rohatta di natasakapi alai alana adong do narumikot siani si ulahono taparjolo ido ubahen nagabe sudah natasakapi HP laos ulut marohana sida dicak mahitaon sebagai jolma parjanji kuling manang dicak mahita sebagai jolma nasohaposa atong bohado sikap ahado siulahonota mengadopi molo rosongoni akamang duina totu secara naluria berusaha do hita patorakon boasa sudat naung tasakapihian dan itu saya pikir bukan dalam rangka untuk membela diri bukan tetapi sebagai tanggung jawab moral untuk menjelaskan kenapa rencana kita itu tidak terwujud. Semoga penjelasan kita dimengerti dan diterima.
Kalaupun mereka tidak mau mengerti dan tidak menerima, kita tidak perlu marah. Tak perlu kita emosi di siak kamangwina. Sebenarnya di dalamnya tidak ada ikat janji, hanya rencana yang baik. Suadong merbaga-baga hiak kita, alai holan nata sakapi do, patu paut tanading dan pibana, HP sudah. Hurian nahina holongan. Songonima namasa nanyadopan ni Apostel Paulus sian huria Korin di turpuk jami tahun. Disakapi Paulus do laho mangebati huria Korin musik. Dungi tinggal di mana huriai. Disakapi do nengroi bana musik laho mangebati huriai. Jaladunga diboto ruas ni huriai. Nanang ebatanna musik. Ima laho mangurupi nasida patupaon akalas niroha do paposor roha nasida. Totu saya tarpaima do ruas huria Korin diharoro ni Apostel Paulus. Kedatangannya ditunggu-tunggu dan juga sangat dibutuhkan oleh mereka. Ala situasi hatiai tongom memang huria Korin menghadapi hapur suhon godang. Ala ni hapur suhoni mencari kokma roh Apostel Paulus asa mengalihon semangat do paposor roh nasida menghadapi akan masa, menghadapi akan sitaonon ni nasida di hati. Mereka membutuhkan kedatangannya sebab bagi mereka Paulus itu ibarat seorang ayah yang menjaga, mengayomi, membela dan memberi spirit yang kuat. HP saya pinaima dang marnaro, saya nihirim dang marnasau. Ujungna ahana terjadi. Ujungna nasida sangat kecewa, sangat kesal dan marah kepada Paulus. Dan pos berohana tu si Paulus pargabus do ape ibana hira songoni ma hidup nasida. Hira si suada masudi akka barita nauli jami tau Paulus tu nasida salelemon. Hira si suada ma papahenani Paulus narenggan nasalelemon na pidatu pana di tonga-tonga ni Korin. Songonima situasi na masa di huria Korin di konteks ni turpuk jamitat tahun. Huria ni hatta. Diboto Paulus doi. Diboto do na kecewa ruas ni huria. Diboto Paulus do na songoni rohani ruasi. Alai dang tersinggung ibana di sini. Dang nguruk ibana. Jaladang sogo rohana dituduh songoni. Dang. Alai iko patorangon nado denggan buasa sudat roh mengebati huriai. Parjuluk situasi pernyahapan ni halak Kristen di hatiai memang macai pelik akamang duinang. Dang holan ruas ni huria Korin na marsitaonon. Ala aka pamareta penguasa jala termasuk aka masyarakat sai dia bati do hak Kristenon di hatiai. Hampir sudi halak Kristen marsitaonon. Lumobi ma dang hola ruasi. Alai lumobi ma aka parberta nauli. Si Paulus do aka apostel nasi marsitaonon di bana. Gariate uporsuk musido natinaonna. Lubi siya natar taon ninna ibana. Alai dang mandeli ibana. Alai pos dorohana molo partoha pau di taonon iko partoha doau nang di apulapu nasia di bata. Molo partoha do hita di taonon. Partoha do hita nang di apulapu nasian di bata ido pos dorohana. Dunga tibu disakapi Paulus laho mangulahuni. Sada Korin 10 ayat 5. Alai dang nagabi lomo-lomona manang sa di hari ibana lao dao. Alai ikolomo ni rohani Tuhan itu. Hutopa pihamu molotung di loas debata ninna ibana do.
di Ulaun Apostel 10 ayat 21. Lapatanna Paulus telah merencanakan dengan baik, tetapi bukan berjanji. Dia merencanakan bahwa dia akan datang. Buasa dang marjanji ibana, buasa holan disakapi, jeladang berjanji ibana. Ay soholan huria korin, siobasan si Paulus, doa ka siobasan ni dengan na apostel na asi. Ikko marpide-pide do nasida, sesada luat tulua na asi. Songoni do, isi do mangaturi, todi ikkon hopartu parsuroni todin Tuhani do, manang tu dia ibana lahu marbarita nau. Situasi patuluhon, saguru di batado, hasasaut ni sakap ni roha. Molope sudat songon nau sinak kapan ni Paulusian alai dan alani niang ni rohana dan alani langus ni rohana dan ibana marlomo-lomo mandok batal mai dan marlomo-lomo mandok hulau mai olo dan marlomo-lomo ibana mandok dan olo awninna alai saguru di Tuhanido hasasaut 2 Korin sada ayat 17 sakrodi ayat 10. Mol todi sara satu ngatao toho di Huria Korin ninna bah. Sara satu ngatao memana tutu di Huria Korin dungi pida memana muse tulua naasi popartu parsuroni todi ni Tuhani ulaun Apostel 10 ayat 1 sada berita cari sakamangna oppe songonido nang pedunga ditahi Paulusian mangebati Huria Korin alai molodang ninna Tuhani dan salu disudati todi porbadia dialihkan ke yang lain adong dape narumikot na naing siula hononna na sinuru ni todi ido ubah di Paulus debatado hujo saksi ni todikku paboa hamudo na huolani ubah soroda piau tu Korin 2 Korin sada ayat 20 lapatanna ho do holong ni rohani Apostel Paulus mida huriai songon holong ni rohani debata tu sudi akan aporsia ho do nang jamitana mamaritahon Yesus Kristus dan ubah-ubah ho do baga-baga ni debata saya nasaut doi baheno ni Tuhani laus debatado na pahotton sudi na posona manang tu dia disuruh marbarita nauli jara debatado na sumahap na posona laho mangulahoni alani dang lomo-lomo ni aposteli manang tu dia ibana marbarita nauli lomo ni debatado asa dohonong ma ikon hopartu lomo ni rohani debatado hasasaut ni sudi na sinakapan ni roha termasuk di ngoluta sonare tamang duminang apa yang kita rencanakan Tuhanlah yang menjadikan itu Tuhanlah yang mewujudkan itu mololomo rohani Tuhani terwujud doi alai molalun penarumeng gasiani baido si bahenoni debata tu kita molo peninna rohani Huria Korin macai perludo haroro ni Paulus laho manopo tami alamas taono kami ninna ale upor dope haroro ni Tuhani laho manopo nasida aidang naposo ni Tuhani na mangarajai haporsiaon ni huriai alai todi ido na mangarajai todi ido na marmudu-muduhon todi ido na menjaga do na mangaramoti asa unang nasida mendewakan Paulus boleh dianggap seperti ayah yang mengayomi, yang menjaga, yang memberi spirit, tapi bukan didewakan. Alai debatama na dipuji, mamuji Tuhanima nasida. Molo pe ro pangunjuna, molo ro sitaonon nabora, roha porsuhon godang, natinaon nasida. Debatama nama jaga, debatama nama ngapuli, debatama yang membela mereka, debatama nama rorot
na mangalinggomi na sida mengadopi akka pangunjunani. Hurian itu hatta. Alan i Paulus bukan ingkar janji, tidak. Dan perjanji koling ibana seperti yang dituduhkan, tidak. Justru lambelgado holong ni rohani Paulus tuhuria korin. Alana dang lupa ibana. Saya tok tongdo ditangyakon ibana ruasi. Tu debata asa Tuhanima nama ngaramoti nasida. Ido bahen Saido Paulus do mamuhai suratna mariti tangyangna asini roha madihamu do dame nasian dewata amata do sian Tuhan Yesus Kristus. 2 Korin sada ayat 2. Alanyahan asini rohani dewata na di bagasan Yesus Kristus ido nama pargogoyo sudia kana porsia ido nama ngapulita ido na patauok kita madalani ngoduon. Molo nigohi asini rohani dewata mariti Kristus Yesus mulut tahun ido na mangalekon las ni roha gabi martua mahita bisi atong sa itu di batama tapa saat sudi nasinakapan ni rohata asa di batama na patuluson mololomor rohani Tuhani laho patuluson na tasakapi sau doyak kamang doinang dakya margabus molo debatado sumakapi saya na saudo hobartu na dibaga-bagahon debata asal mahita nang toktong satia tigibana unang muba pos nirohat tatu debata molo pero panguncunan naborat alai saya toktong mahita makirim di apul-apul nasian debata debatama napa postor rohapa amin. Mauliate maali di bata di hatam na badiay napa posor rohanami say na sauk do tutu salukna baga-bagami suang sonima molo manakapi na ringgak kami hobartulomoni rohamdo hasa saukna atong nang sudiak kapakirimon nami tangiang nami nang sakka ni rohanami tidik di dua pangui saya patulus mele Tuhan hobartulomoni roham di bagasan Yesus Kristus. Amin.